Bien, mis amigos, vamos a presentarles otro de los números que hemos presentado en la pista Martes de Artes y en todas las pistas donde nos hemos presentado, que ya tenemos tiempo con este número, ya que se dio a conocer en la pista del frontón, pista Las Águilas. Bueno, pues este tema es con nada menos que Chambeleque Pérez Prado con la voz de Daniel Santo. Disfrútala. Chambeleque. Oye como se oye, con sonido Galaxia. A todas las chicas y todos los bailadores de las pistas de baile. Si Pinto quiere llamarnos, lo esperamos para gozar. Solo queremos saber si aquí está Chambeleque, pero que a los modernos le vean mover. Aquí estamos los rumberos, deseosos de rumbear. Si el Pinto quiere llamarnos, lo esperamos para gozar. Solo queremos saber si aquí está Chambeleque, pero que a los modernos Disfrútalo, niño, disfrútalo, rumbón. Yo soy timbero de abajo. Para que lo escuchen nuestro amigo El Pato, a Carlita, Elena, Elenita Aguilar y todas las que forman parte del ballet, de los clubes de baile. La música tropical se oye mejor con sonido Galaxia. Disfruta y sigas. Disfrútenla, mis amigos, nuestros amigos de la colonia Morelos, 20 de noviembre y todas las colonias del Distrito Federal. Oye como se oye. Todos los amigos que les gusta la música tropical, aquí está Dolores, Salsabor, Salsa Star. Yo soy timbero de avance, yo soy timbero de baile. Chambeleque. Con el requinto en la mano no hay quien se pueda aguantar. Chambeleque, manito, chambeleque, no hay nada. Ay, Chambeleque, manito, Chambeleque, no hay nada. Chambeleque, manito, chambeleque, no hay nada. Nuestro amigo Héctor, nuestro amigo corredor de los discos,